musica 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 ci conviene salire ah si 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 vai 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 stai inizando il prossimo round Pensavo ce ne fossero ancora Ora livello 3 Livello 3 Vai saliamo Eh lo sapevo Allora vai dai Grazie mille Facciamo a testa va bene Faccio 5 colpi e poi dai tu Vai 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 Tieni il potenziamento Mi stavo a provare vai tu vai tu Ok dai Non c'è nessuno Vai a me Stanno Aspetta falli salire Facciamoli salire Adesso andiamo a prendere Mi serve il predatore Tu ce l'hai il predatore Eh no l'ho perso all'inizio No siamo morti Ok falli questo accelerato Ah ecco il predatore Lo vuoi prendere tu Sì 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 l'ho preso Vado a cambiare Recupero accelerato Ma lì te lo dà pure a te Aspetta aspetta Vai cambia quello e vedi cosa ti dà Eh bene tu Tu ce ti serve Ah io provo a cambiare Stacco da curati Va a recupero accelerato Chainsaw Munizioni dai Eccolo Pezzo di merda Da dietro Vabbè ce l'ho a livello A livello 5 L'MTS Oh guarda Lo stronzo Ah ti ho coltellato Stronzo Allora Non ci sono i cani Adesso arrivano i cani Guarda Ma mi auguro di no Dai cazzo Guarda cosa Ecco Sì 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 Sali su Sali su Sali su C'è torretta Nei torretta No c'ho gli MS C'ho gli MS No pensavi fuori Cazzo Dentro cazzo Eh ma arriva dentro Mi cacciare di merda No vedi vedi Devi metterlo fuori Ehi scuola Mi metterlo dentro Vabbè ormai levati Ok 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 Andre Andre Invadenza sti cani Fa vedere i predisti lì No no Così Così potenza Questa cazzo Il fucile a pompa E' uscito Quei cari Con un colpo solo Cioè ti dico Sono che Eravamo a livello A 48 L'altra volta Cioè il fucile a pompa Baciavavo a livello A 27 E non faceva un cazzo Ai cani Mentre uccidavano Con un colpo solo Alle persone Cioè i cani Sono fatti di ferro Di ghisa Non si capisce Eh ma c'hanno Il giubbottino Antiproiettili Guarda Ah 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 E' vero Il grandissimo Giubbotto Antiproiettili Dei cani Vorrei capire Che cazzo Gli copre Gli copre solo I polmoni Eccetera Minca Gli spari una zampa Al cani Dovrebbe morire Ma quale cosetta Quella che vi L'altra volta La prima La prima Vediamo cosa esce Vediamo se esce il predattore Vali ad entrare Vattene via Vattene via Eh L'Mtar Magari mi servirebbe Eh vai a prendetelo Vai a prendetelo Vai a prendetelo Vai veloce Vediamo che esce da qua Ah no Cambia Prendi che è questo Prendilo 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 Mi tengono FB6 E l'MTS Mi serve il predattore A me Torna dentro Torna dentro Vadoce Andiamo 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 Io Vado a provare L'MT Un attimo Lo provo Ti siete Attento Attento Ma vai tranquillo Ricarica Scappolo Ok c'ho tutto Come fai a lanciare granate Non serve a un cazzo Che bella cosa bella Che ti si tacano addosso E non ti fanno niente Esatto C'è un ultimo stronzo Mi sa Dov'è? Eh non lo so Trovato ce l'ho dietro io BAM Disho Vai in supporto Vai veloce Vai veloce Sì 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 Vai con supporto Extra Ok io ho tre Eind Uno lo chiamano Alla prossimo Chiamalo Sì E anche al prossimo round Ancora Chiamano l'Eind Aspetta Prendi tu la torretta? Sì sì La prendo io È grande Ok andiamo veloci Può scadere il tempo Chiamala Chiamala Indora Veloce Mi prendo il boot Tour BAM Ecco qui Dai ci siamo Piazza anche l'EMS Togliti Piazza lo so Sempre dentro Eh lo so Lo so Mi si è svegliato Allora Ci sono munizioni Lì in fondo Vuoi prenderla? No mi sembra Non l'ho appena presa Sì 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 poi se esci lì Adesso muori BAM Lasciali morire Lasciali morire Ancora cosa C'è una stellina È inutile Lu Non rischiartela Non rischiartela Stellina Le mie stelline care Uhuh Adesso muori Guarda Ma che cazzo Oh muori Sono il più forte E voilà Sono già dentro Sparo questo non c'è Che coltello Sparo colpi a cazzo Va bene Diciassettesimo round Diciassettesimo round Ragazzi BAM Un colpo solo E tu E caso BAM Eccoci qui Aspetta a fare BAM Ma che poi fra Una ventina di round BAM lo fanno loro Eh lo so Ma perché ci curano A sangue i cani Cioè fosse solo per le persone Non ci farebbero niente Sono quel cazzo di cani Che sono ultra resistenti Ho l'FP6 Ancora a livello 1 Ma hai inculato Tutte le stelline Ho sentito che non sei voluto Aveva prendere la stellina Non ti Eh perché si distrugge La torreta robot Dovrebbe le stelline Si è scaricata la batteria Ah Ok ok Prendi le munizioni No Ah scusami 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 Prendi la stellina Prendi la Prendi la Vai tu rimani tu che è carico Che è carico Andrei entra Porca puttana Oh lo vogliono No Andrei Sono troppi Sticcati di merda Vai vai li uccisi Oh ma che cazzo Allo sticcati Sono doppati E stazione rapida Fai prendere stazione rapida Va Ma no ce l'ho No ce l'ho già ce l'ho già Prendi un mila stabile Tu prenditi E stazione rapida Ok E vai tu sul gioco di prestigio Fp6 lo vuole Fp6 No ce l'ho già ce l'ho già Ce l'ho già C'ho già livello 6 Ok allora prendi munizioni Prendi munizioni Ok Ok andiamo su Vai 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 Ci stuprano Piazzare le bombe dopo anche tu le Dopo le bombe No non piazzarle ora L'esplosivo artigianale Ecco ragazzi L'unico utilizzo buono Dell'esplosivo artigianale Metterlo in questi giochi Anzi in questa modalità Bam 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 Da bollio L'utilizzo L'utilizzo Ce l'ha sempre Soltanto che online Non uso i nabbi Esatto E poi L'utilizzo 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 Eh lo usavo poco a poco Minchia ma non lo usavo Come i nabboni Prima stella Torna dentro Minchia lo scudo Lo scudo Ucciso Preso Sì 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 Amata tu Amata tu Eh ci serve reflex Per cambiare l'arma veloce Lui Vai lavati Fammi prendere un pochettino Di Di cose Sterile a me Ora che c'ho le armi Abbastanza Deboluce Bene Che cazzo Di uccisione Ragazzi Che cazzo Di uccisione Porca puttana Guarda è rimasto E' stato offeso Lo viene a vedere Allora Ma come cazzo è morto Un assassino E' dorme E' dorme Ecco qua Adesso ti faccio morire E' stronza Eh vabbè io scappo Vai vai dentro Va Ah mi serve Una torretta Robot Bam Una Stellina Ok finalmente Sono salito A livello 10 Con quest'arma Vai tu Vai L'altro Spesso io Eh ma Che data Ce l'ha al 5 Non credere Quindi Siamo più o meno Alla L'FP6 Come cazzo si chiama Si mette qui se ce l'ho Fallo te Fallo entrare Fallo entrare Oh Così la mozziamo Mi chiedrà chiuso Sulla lavatrice Fa il fornello